l'escurum. La tèrra èra lo carbon, lo cèu èra l'orizont. Lis òmes minaires de fons, nòstra fenèstra cachava. Pèire, fa de temps qu'es aficionat per la lenga e la cançon. En escotant dins las annadas 70 los cantaires occitans, Martí, Patric, Mendès Brech, me sès interessat a la lenga occitana e se la mestrege pas ben per la parlar, tai ben aisidament, prefère la cantar o la faire cantar. Tot aquò coma una remembrença d'enfant, quand èra dins lo barri Jean Jaurès a Nimes, qu'escotava li vièlhs, parlava en patois, en occitan, e tanben a Fons, Otra Gardon, vilatjon viticòla, dont es nascut mi grand e ma familha maternala. Lo cèu. Cantes solament o amé un acompanhament? Per cantar, o per faire cantar, n'i a pas besonh de grand causa. Un acordeon, un pianò, una guitarra. Ai causit la guitarra, es una pichòta guitarra, una guitarra de viatge. Me plasa ben l'idèa que, amé aquela pichòta guitarra, se pòu viatjar a travèrs las cançons, coma un barrulaire per acompanhament. Aqueste enregistrament es tanben una collaboracion amb l'Escòla d'Occitan de Sant Ginièis de Malgoires. Escotem Rosolina, sòci dau talhièr. Al talhièr d'occitan de Sant Ginièis de Malgoires, fasèm de recati per Nadal e tanben en junh a la fin de l'annada. Lo Pèire, musicaire, voliá nos far cantar qualque cançon en occitan, amb un libron, per animar los recati. Donc, caliá far de revirada, e per la primièra cançon, avèm causit La montanha de Joan Ferrat. Avèm gaireben totes, caduna e cadun, un pauc de rasigas cevenòlas, e aquela cançon nos parlava ben. Que la montanha es bèla, coma se pòt imaginar. En vesent un vòl d'udoleta, la davalat ven de tornar. Puèi avèm revirat quauques autras, e nos agradava ben e a le cantar tanben. Me soveni que la Lisa nos a ben ajudat per la cançon La montanha, subretot per trobar la revirada del mot HLM. E èra pas aisit. Marcèu, monte es vengut l'idèia de revirar de cançons en occitan? Avèm començat d'en primièr per invitar Pèire a venir amb nautres partejar lo recati de Nadal, per apondre un pauc d'ambiença a nòstra serada. E es vengut amb sa guitarra, nos a fach ben plaser, e a partir d'aquel moment a començat de nos entrainar per cantar, acompanhar amb el, e pauc a cha pauc, capitar de fargar una còla per cantar tanben. Nos a permés de passar una serada agradiva. Te la pauja quela cançon, auvernhasque per compassion, mai balha un pichòt gavèu, qu'aurò me pelava dau gèu, te que m'as donat de fiòca, li crocant e me si crocant, toti aqueli marri rascas m'avián barrat la pòrta au nas. Èra un fiòc qu'èra pas de grand, mai que m'aviá caufat lo còr, e crema encara dins mon còr, coma un grand fiòc de la Sant Jan. Toi lo veniás quand moriràs, que luènh d'aicí te n'anaràs. Tot darrièr viatge te gandi, guèu Sant Paradís. Te la pauja quela cançon, auvernhasque per compassion. Es tu qu'as fach li revirada d'aqueste librilhon? Avèm començat a faire aquel talhièr d'occitan a Sant Genièis de Malgoire, amb nòstra professora que se sona Marion Bastida. Es amb ela qu'avèm començat la primièra revirada de cançons de Pèire en occitan. Se pòu viure sens riquesa, quasi sens lo sau. De senhors e de princessas, n'i a pas gaire mau. Mai viure sens tendresa, o lo podriáu pas. Non, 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 o lo podriáu pas. Se pòu viure dins la glòria que non mòstra ren, desconegut dins l'istòria e sens trobar ben. Mas viure sens tendresa, n'en es pas question. Non, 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 non n'en es pas question. Quanta doça flaquesa, quant bèu sentiment, lo besonh de tendresa que nos ven en naissent. Es vrai, es vrai, es vrai. Lo trabalh es necessari, mai cal demorar de setmanas sens ren faire, e ben, on s'i fa. Mas viure sens tendresa, lo temps vos sembla long, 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 lo temps vos sembla long. Mai as fach tanben lis illustracions? Ò, avèm fach, en fach, la revirada, avèm començat dins lo cors d'occitan, a far aquò ensems, perque es melhor de partejar d'idèias que de faire tot solet una revirada. E puèi, Pèire m'a demandat de'n faire quauques unes de mai aquí a l'ostau, e a partir d'aquí, ieu que aviái pas mai a faire, ai prepausat de les illustrar un pauc, de faire de dessenhs. Au balèti de Sant Geniès se dança pas cap lo mambo, ni lo bebop, ni la biguin, mas un vrai tango d'origina. Lo tango còrse es un tango condicionat. Lo tango còrse, un penequet organizat. Se desplaça per èstre sûr de dormir pas. Se galamina, lo tango còrse es coma aquò. Èra costumièr de dessinar e dempuèi quant de temps? Pòdi pas dire, eh? Dempuèi qu'èra pichonet, eh? Ai començat, benlèu, avant de saupre legir. Ai totjorn estat coma aquò, eh? Lo dessin fa partida de ma vida. Es un endrech que sembla la Louisiana a l'Itàlia. I a de linge espandit sus la terrassa e es polit. Semblariá lo sud, lo temps dura longtemps e la vida sovent mai d'un molon de temps. E totjorn en estiu. Parles la lenga, t'interèssa aquò? Ben, m'interèssa, perque quand ère pichonet, mes grands parlavan l'occitan de Besièrs, de l'Erau, que parlavan totjorn entre eles en occitan, eh. Emplegavan pas jamai lo francés. Puèi a contunhat aicí, quand soi vengut ambe lo parlar de Nimes. Ai totjorn estat dedins. Lo matin s'achèga e se sembla quand l'amor fa plaça au quotidian. Èrem pas faches per viure ensemble, sufís pas mai de totjorn s'aimar plan. Es estrangièrs se languissián e se a pena se trobavián de mots per se parlar deu marrit temps. E ara que nos cal partir, avèm cent mila causas de dire, que tornem tocar còr per tan pauc de temps. Nos sèm aimats coma on se quita, tot simplament se'n pensar a deman, a deman que ven totjorn un pauc tròp vite. Didier, avètz obrat tanben a quauqu'una reviradura di cançons dau Librion? Aime parlar occitan. Quand ère jovent, dins mon vilatge de l'Erau, anave al cafè jogar a la belòta e me regalava de parlar patoès ambe los vièlhs. Mon paire, el, aviá totjorn de mots que cantavan al mitan de sas frasas en francés. E ieu l'escotave ambe grand plaser. Alara, quora mon amic Pèire me diguèt que traduisiá de cançons en occitan, me sei dich: e poiriá ensajar, belèu. E el me diguèt: e per de qué non? Alara avèm començat ambe lo diccionari e pendent lo confinament, al telefòn, avèm trabalhat ensems. E sèm arribats a faire Lili de Pierre Perret e Foule sentimentale, qu'avèm dich Monde sentimentau, de Souchon. Monde sentimentau, avèm set d'ideal. Corriguèm las estèlas, las velas, tot aquò que fai sonhar. Monde sentimentau, vesi coma te parla, coma te parla. Ai, se corri, se... E qu'es la tòca d'aquest prètzfach? L'idèa primièra de la creacion d'aqueu libron de revirada es de faire descobrir, o descobrir tornamai, lo patrimòni tan ric de la cançon francesa, d'un costat, e de l'autre, a travèrs la lenga tan ric, la musicalitat, la subtilitat d'aquela lenga trobadorenca, tot aquò per faire cantar li gents lors de serada, quand poiràs lo faire après lo Covid. Un solelhàs negre vira sur la comba, chimenèias mudas, portalhs tancats, vagons immobils, torres abandonadas, ges de fiòc irenge dins lo cèu banhat, semblariá lo cèu deu vièlh castelàs, rosiguecat per las ronças, lo gèu e la mòrt. Un ventàs glacial fa cracinar li dents, monstre de metau que va derivant. Voudriáu trabalhar encara, trabalhar encara, forges l'acièr roge ambe mas mans d'òr. Trabalhar encara, trabalhar encara, acièr roge e mans d'òr.